Kwa nthawi yayitali anthu ochuluka akhala akuyankhulapo kuti Bushiri azayimire ngati purezidenti, ndipo anthu ochuluka akhala akunena kuti Bushiri akhonza kuzakhala purezidenti wabwino ndi zinthu zimene waonesera zochuluka. Zikuoneka kuti munthuyo siozikonda, zikuoneka kuti munthuyo akhonza kuzatukula Malawi. Koma Bushiri akukana kulowa mu mgwirizano uliwonse wa ndale, ndipo iyeyo wakhala akususa izi ndipo amangopempha anthu kuti akuyenerera azikonda dziko lawo. Ndipo Liabunya zimene walankhula Bushiri posayankhulapo kanthu ziyamba kubweretsa mafunso kuti ndiye mwati sogolo la Bushiri kusogoloko zizikhala motani? Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Ndikuziva kulephera kupelewera zambiri zikudusa. Mneneri Shepherd Bushiri eya wakanisisa kwambiri maulosi a ndale amene akufalikira pa malo ochezera apa intaneti. Eto maulosiwa ambiri akulankhula kuti iyeyo azakhala purezidenti wa Malawi kusogoloko. Iye wapempha Amalawi komanso atsogoleri a zipembedzo kuti asiye kukangana pa nkhani za maulosi a ndale, m'malo mwake ayang'ane kwambiri mavuto akuluakulu amene dziko lino likukumana nalo. Mawu a Bushiri akubwera pambuyo pokuti mneneri Austin Liabunya ananena kuti Mulungu wakhala akumuonetsa kuyambira mu chaka cha 2014 kuti Bushiri ndi amene azasankhidwe kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi kusogolo. Malingana ndi a Liabunya, mavuto onse amene Bushiri wakumana nawo, kuphatikizapo milandu imene akukhuzidwa mdziko la South Africa, ndi gawo la njira zimene Mulungu adazikonzeseratu kuti iyeyo azasogolere Malawi. Akufuna aduse muzovuta ndi cholinga chokuti azakhale mtsogoleri wabwino. Liabunya ananenanso kuti Bushiri wakhala akukana mayitanidwe amenewa kwa zaka zambiri, ndipo anachenjeza kuti kukana kuyitanidwa kungafupikise moyo wake, pamene kuvomera kungasegule nthawi yayitali ya usogoleri imene izasinthe dziko la Malawi. Koma Bushiri sanavomereze kapena kususa mwachindunji pa zimene Liabunya ananena. Mawu amene watulusa, iye wachenjeza kuti maulosi a ndale asakhale nkhani imene izitangwanisa Amalawi panopa. Bushiri akuti ngakhale amakhulupirira ntchito ya uneneri, maulosi okhuza ndale ayenera kuchitidwa mosamala kwambiri chifukwa amatha kukhuza maganizo a anthu komanso kukhazikika kwa dziko. Bushiri anafotokozanso kuti pa nthawi inoyi Malawi siyenera kutanganidwa ndi mikangano yokhuza maulosi onena za amene azasogolere dziko pambuyo pa chisankho cha 2030. M'malo mwake Amalawi akuyenereka kugwirizana kuti athese mavuto akuluakulu amene akukhuza moyo wa nzika. Bushiri wanenanso kuti dziko likuyenereka kuyika pasogolo njira zothesera mavuto a zachuma ndi mavuto amene akuvutisa Amalawi ambiri. Bushiri akutinso President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi nduna zake akugwira ntchito limodzi ndi mabungwe othandiza, makamaka nkhani zokhuza ndi zachitukuko, mabungwe amabizinesi, mabungwe oziyimirira pawokha komanso nzika kuti alimbise chuma cha dziko lino. Komanso iyeyo akuthana ndi mavuto osiyanasiyana, kuphatikizapo kubweretsa Amalawi amene akuvutika ku South Africa. Bushiri wapemphanso atsogoleri a zipembedzo onse kuti agwiritse ntchito mawu awo polimbikitsa mtendere, umodzi komanso kukambirana pa zinthu zomanga dziko, osati zinthu zimene zingayambise kusiyana kwa malingaliro pa ndale, zingayambise maudani pa zinthu za ndale. Nkhaniyi ikubwera pamene zokambirana zokhuza chisankho cha 2030 zikupitirira kukula ndipo atsogoleri achipembedzo akupitiriza kukhala pakati pa mikangano yokhuza maulosi okhuza tsogolo la ndale za ku Malawi. Tili mu dziko limene nyengo ya zisankho ikangodusa, sipadusa ngakhale miyezi 3 anthu asanayambe kukonzekera ndale zakusogolo kwake. Sipadusa nthawi yayitali anthu asanayambe kukambirana nkhani zokuti kodi amene azayimire apa ndi ndani, amene azachite izi ndi ndani, ndipo zizakhala motani. Amalawi timadziwika bwino kwambiri ndi kusogoza ndale pa china chilichonse. Komabe ngakhale zitakhala kuti zili choncho, Amalawi ochuluka alinso okonzeka kuzamusapota Shepherd Bushiri. Amalawi ochuluka akhonza kuzamuvotera Shepherd Bushiri chifukwa chokuti kuchokera mu chaka cha 2014 mpakana kufika mu tsiku la lero, Shepherd Bushiri ndi mabungwe amene iyeyo wakhala akusogolera ndi mabungwe ake, iyeyo wakhala akuchita ntchito zosiyanasiyana zachifundo ku Malawi. Zina mwa ntchito zimene Bushiri wakhala akuchita kuyambira mu chaka cha 2014, ndatchula dala 2014, kuyambira mu chaka cha 2014 kulekeza chaka chino, ndi izi zina mwa ntchito zikuluzikulu zokha. Namba 1, iyeyo anagawa chakudya kwa anthu osowa. Izi zakhala zikuchitika mobwerezabwereza kuyambira 2014. Iyeyo amathandiza mabanja osauka, makamaka nthawi ya njala komanso mavuto a zachuma. Iyeyo amathandiza ndi chimanga, ufa, mpunga, mafuta ophikira ndi zakudya zina. Mu 2015 anathandizaponso pa ngozi ya madzi osefukira, ndipo chaka chake chinali mu chaka cha 2015. Iyi inali nyengo ya Januwale ndi Februwale. Madzi osefukira anasiya anthu ambiri opanda chakudya, nyumba komanso zinthu zina zofunika m'moyo, ndipo Bushiri anapita kumene kukathandiza zakudya, zofunda, zovala, ndalama ndi zinthu zina kwambiri zofunikira kwa mabanja amene anakhuzidwa. Iyeyo chachitatu, anamangaponso nyumba za anthu ovutika. Kuchokera mu chaka cha 2015 mpakana kufika chino chaka cha 2026, Prophet Shepherd Bushiri wakhala akuthandiza anthu amene amakhala mnyumba zosakhalisa kapena kuti zinthu nyumba zimene zikhonza kuwonongeka mosavuta. Iyeyo amapita m'mabanja amene aja ndi kukawamangira nyumba. Kuchokera kuyambira mu chaka cha 2016, Shepherd Bushiri wakhala akupereka ma scholarship kwa ophunzira osiyanasiyana ochokera m'mabanja ovutika, komanso kuphatikizapo kulipirira ndalama za sukulu kwa ophunzira ena amene ali ndi ngongole ya sukulu ndi zinthu zina zofunikira. Namba 5, anathandizapo pa COVID-19 relief. Chaka chake chinali chaka cha 2020. Muliri wa COVID-19 utavuta, iyeyo amapereka zakudya, mask, sanitizer komanso ndalama kwa anthu ena. Atatigwera Cyclone Freddy mu chaka cha 2023, eya, mphepo ija ya namondwe wa Freddy imene inapha anthu ambiri komanso kuwonongeka kwa katundu, Bushiri anapereka chakudya, zofunda, matresi, zovala, ndalama ndi zinthu zina zofunika ku mabanja amene anakhuzidwa. Iyeyo mfundo ya namba 7, wakhala akuthandiza mzipatala nthawi yosiyanasiyana, ndipo iyeyo wakhala akupereka zida zogwiritsira ntchito mzipatalamo komanso kuthandiza anthu amene akudwala powapasa zinthu zina zofunikira. Wakhala akuthandiza ana amasiye kwa nthawi yayitali. Iyeyo wakhala akuthandiza amalonda ang'onoang'ono kwa nthawi yayitali powapasa ti ndalama tokuti atukulire mabizinesi awo. Iyeyo wakhala akugawa ndalama ndi katundu pa misonkhano yake nthawi zosiyanasiyana. Kuchokera mu chaka cha 2014, iyeyo wakhala akuthandiza anthu ndi ndalama, zakudya komanso zinthu zina. Mfundo namba 11, Shepherd Bushiri Foundation. Kugwiritsa ntchito bungwe la Shepherd Bushiri Foundation, wakhala akuthandiza anthu osiyanasiyana kwambiri m'moyo, makamaka pa ngozi zachilengedwe, kupereka zakudya kwa anthu osowa, kuthandiza ana amasiye, kuthandiza maphunziro komanso kuthandiza ntchito za umoyo. Now tell me, Ngati uyu si munthu amene mungamuvotere atakhala kuti ali pa ballot paper. Mfundo ina yomaliza imene sitingayiwale, imene yangochitika cha pompano, imene iyeyo waononga ndalama pafupifupi mwinanso kumathamangira ndalama yopitirira 1 billion Malawi kwacha kuthandiza achibale amene anali stranded ku South Africa. Tiye tikumbukire paja kuti koyamba anapereka mabasi okwana 10 kuti akatenge achibale ku South Africa. Kenaka anazapereka ndalama yokwana 700 million ikathandize achibale ku South Africa. Kenaka anazapezekano kuti ku South Africa kumeneko anatumiza madokta, manesi, komanso kumapereka chithandizo chosiyanasiyana cha zakudya ndi zinthu zina zofunikira kwa anthu amene ndi nzika za Malawi amene amakhala mdziko la South Africa. Boma lagwira ntchito yotamandika kutumiza, kuchosa anthu kuchokera ku South Africa kubwera ku dziko la Malawi. Koma tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi Bushiri, wapanga gawo lake limene palibe wina aliyense amene walifikira, amene ndi mponda matiki. Tiye tikumbukire kuti Mpinganjira Tom anapereka ndalama yokwana 100 million, pamene Bushiri paye yekha kupereka mabasi okwana 10 imene value yake inali yopitirira 700 million, komanso kuphatikizapo ndi kulemba nzika za mdziko la South Africa, manesi ndi madokta, kuti azipereka first aid, komanso kuphatikizapo kubweretsa zinthu zosiyanasiyana zimene zifunikire kuti zizigwira ntchito pamalowa. Now mukuona ngati mmene ndikuonera ine? Koma well, kumbali yanga voti yanga ili mu mtima, komabe ndikhulupirira kuti mukhoza kudziwa kumene nkhani yakupita. Is your boy Sam Mavita. Tinayamba takambaponso mbiri ya Bushiri though. Feel free kuti muionere. Tionane mu video yotsatirayi. Bye.